Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. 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 La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Masya Allah. Subhanallah ya, dijemput dulu. Subhanallah tuan-puan. Alhamdulillah ya. Tajuk kita tentang apa? Ya, Tuan Rashid Reza. Ya, InsyaAllah hari ni kita masih lagi dalam perbincangan kitab yang sama, kitab Tasliyatu Ahli Masaib. Tapi kita memfokuskan kepada bagaimana nak menjemput hati yang tenang. Ya, bagaimana nak menjemput hati yang tenang. Subhanallah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jemput masuk Puan Syamsiah Saleh. Subhanallah ya, moga-moga semua sihat. Tuan Wan ya. Subhanallah. Tuan Rashid Reza, Puan Fazidah Nur. Alhamdulillah. Ya. Jemput dulu masuk. Ya betul. Surah An-Nur. InsyaAllah masih lagi dalam perbincangan kitab Tasliyatu Ahli Masaib dengan kupasan tajuk bagaimana untuk menjemput hati yang tenang. Subhanallah. Baik, kita jemput masuk insyaAllah seluruhnya. Ya, sebelum kita memulakan perbincangan insyaAllah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah. Masya Allah ya. Subhanallah, Masya Allah. Masya Allah, Subhanallah. Baik, Alhamdulillah, Tuan Muhammad Syahran, Tuan Azhar, Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, jemput-jemput ya. Kita bersama-sama untuk kuliah subuh hari ini insyaAllah bersama dengan surau Fasa 3A Seremban insyaAllah. Surau An-Nur Fasa 3A Seremban insyaAllah. Masya Allah. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah ya. Sambil-sambil tu kita bantu share, tag kepada sahabat-sahabat insyaAllah yang mungkin tengah on the way juga nak masuk ya dalam perbincangan kita pada hari ini, perbincangan kitab Tasliyatu Ahli Masaib, bagaimana untuk kita menjemput hati yang tenang. Subhanallah ya, saya doakan moga-moga tuan-puan, sahabat-sahabat yang bersama pada pagi ini dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik, dalam keadaan ceria, dalam keadaan rahmat Allah. Amin amin ya Rabb. Subhanallah. Jadi sebelum kita mulakan perbincangan, boleh tak saya nak tahu suara saya jelas ke tak ni? Ya, suara saya jelas ke tidak? Alhamdulillah. Ya. Sebelum kita mulakan perbincangan, suara saya ada tak yang boleh respon sekejap? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jelas Ustazah. Baik.
Subhanallah, terima kasih ya. Sebelum kita mulakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Amin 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 ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah, jelas. Alhamdulillah, subhanallah ya, Tuan Muhammad Ruzaman Hamzah ya, bersama kita dari Bacok Kelantan. Subhanallah ya, saya ucapkan tahniah juga kepada penganjur sebenarnya ya. Subhanallah, sebab liputannya ni menyeluruh kan, bukan saja di fasa 3A Seremban, bukan saja jemaah dalam qariah ya, Masya Allah, tetapi satu Malaysia ya, dapat sama-sama manfaat insya-Allah. Jadi Masya Allah, sebelum kita mulakan perbincangan puan-puan sekalian ya, subhanallah ya, sambil-sambil mungkin yang nak tunggu untuk sarapan, mungkin ya, ada pula yang nak keluar sarapan sekejap lagi, ada dah bersiap-siap nak kerja dan sebagainya. Allahumma salli ala Muhammad ya. Kita hari ni hari Jumaat, kita perbanyakkan berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kat Kelantan hari ni hari Jumaat cuti kan, subhanallah, kita banyak dapat manfaat tu. Moga-moga ada banyak perkara yang kita boleh buat insya-Allah, kebaikan. Hari ni bila kita bincang tuan-puan sekalian ya, bagaimana untuk menjemput hati yang tenang. Subhanallah, jom kita tengok hati yang tenang ini apa? Hati yang tenang ini duduknya dalam jiwa, betul kan? Kita bukan nampak orang tu tenang bila dia pakai baju cantik. Bukan dia kita nampak dia begitu. Mungkinlah kita boleh nampak bagaimana tindakannya, percakapannya, itu pun boleh juga menggambarkan ketenangan seseorang. Tapi cuba tengok tuan-puan sekalian ya, Masya Allah, saya ada pengalaman, bukan saya sendirilah, pengalaman saya tengok orang lain. Subhanallah, saya ada seorang sahabat ya, seorang sahabat yang menghidap penyakit, kita kata penyakit kanser lah ni ya, kanser yang dah tahap 4, Masya Allah ya, kanser yang tahap 4. Masya Allah, subhanallah, Allah uji dengan kesakitan, Allah uji dengan banyak perkara-perkara yang terbatas ya, kerana penyakit tadi, asbab penyakit kanser yang dialami, banyak perkara terbatas ya, kesakitan yang ditanggung. Kita tak tahu, kadang-kadang dia duduk dekat satu tempat, dia menahan sakit, merah mukanya, Masya Allah ya. Dan apa tuan-puan, penyakit yang ditanggung ini bukanlah sehari dua, bukanlah seminggu dua, bukanlah sebulan dua, tapi malah subhanallah, Allah ujinya dah malah bertahun-tahun dia melalui dan merasai kesakitan ujian ini. Subhanallah ya, kita cuba tengok tuan-puan, orang sekeliling kita yang diuji dengan penyakit, mungkin penyakit yang sama atau penyakit yang lebih teruk, atau apa-apa pun jenis penyakit. Atau tuan-puan yang sedang menonton sekarang ni pun ada yang ketika ini pun diuji dengan kesakitan, diuji dengan penyakit. Masya Allah ya, subhanallah. Apa yang saya nak kita belajar sama-sama dengan orang-orang ataupun dengan mereka-mereka ini yang Allah uji mereka dengan sakit, macam sahabat saya ni diuji dengan sakit kanser. Tapi subhanallah, kita nampak penyakit, kesakitan itu adalah perkara yang melemahkan. Kita nampak kan orang yang sihat, alhamdulillah Allah bagi sihat ini. Kita nampak orang yang bila dia sakit, dia nampak lemah ya, dia nampak ada juga masa-masa mungkin nampak tertekan. Tapi subhanallah, Masya Allah ya, nak katanya tuan-puan ya, dengan tajuk kita ni bagaimana nak menjemput hati yang tenang, malah kesakitan tadi tidak sesekali mencabut, menarik ketenangan dalam kehidupan dia. Subhanallah, apa kekuatan yang dia pegang. Walaupun kita kata ada masanya menahan, menanggung kesakitan yang amat-amat, tetapi Masya Allah, dalam masa-masa yang berlalu, dia tetap kekal dengan tenang. Dia kekal tetap dengan redha. Dia kekal tetap dengan sabar dengan penyakitnya tadi. Tengok ya, ini contoh sahabat saya yang pertama ni ya, orang yang diuji dengan sakit kanser tahap 4. Tapi Masya Allah,
tenang. Tenang tu dalam erti kata Masya Allah, macam mana kita nak tengok orang tu tenang? Kan tadi kita sebut kita boleh tengok kan, dengan pandangan mata ni kita boleh tengok dia ni tenang macam mana, ya, dengan ucapannya. Bila kita dengar ucapan dia, subhanallah, ya, ucapan-ucapan yang banyaknya memuji Allah, ucapan-ucapannya adalah ucapan perkara kebaikan, ucapan-ucapannya adalah banyak memberi manfaat. Masya Allah, tak pernah sesekali saya dengar di mulutnya secara lisannya mengatakan, alah kenapa Allah uji aku sakit, kenapalah aku sakitnya. Tidak, Masya Allah. Kekuatannya Masya Allah, dia kekal tenang. Ucapan-ucapannya itu malah memberi motivasi pada orang yang sehat. Ini kita nak ambil ni, kan, subhanallah. Orang yang sakit bila dia diuji, orang sehat nampak dia lemah, tapi tidak, malah dia juga yang menguatkan orang yang sehat ini. Bila kita nampak dia dalam keadaan tersebut, subhanallah, dia mampu untuk buat kerja dakwah di lapangan, dia mampu untuk pergi beri manfaat pada orang dalam keadaan dia sakit. Dan kita akan terfikir dan berfikir, tuan-puan, saya sendirilah, Masya Allah, kekuatannya luar biasa. Dia sakit, tapi kekuatannya luar biasa. Dia sakit, tapi ketenangannya Masya Allah. Kita, Masya Allah, kan, kita semua ni tuan-puan, kita moga-moga kita terus ya, manfaatkan kesihatan kita, manfaatkan. Sebab apa? Kita kadang-kadang terpukul. Terpukul maksudnya, kita tengok orang yang sebegitu, kita terpukul. Masya Allah, banyaknya benda manfaat yang dia boleh sebar, yang dia boleh bagi dalam keadaan limitasi, dalam keadaan dia ketika itu yang sakit, menanggung kesakitan. Tapi kenapa tidak kita, Masya Allah, yang sakitnya mungkin sikit-sikit je, kan, sakit-sakit urat, kan, contoh kan, sakit-sakit lutut, sakit-sakit sendi. Bukanlah sakit yang kita kata memikirkan tentang hidup dan mati dah ni. Tidak, kita, kan, orang-orang sahabat-sahabat kita yang di luar itu, ya, kan, subhanallah. Tapi apakah pukulan yang sangat kuat bagi saya adalah bila mana, Masya Allah, kita ini orang yang sehat, Allah bagikan kesempurnaan, alhamdulillah. Tetapi kenapa kita tidak menggunakan kesempurnaan tadi, kesehatan tadi, pada tujuan yang betul-betul, yang manfaat, yang Allah redha? Malunya kita, kan, malunya kita. Sebab itu, di mana datangnya kekuatan, di mana datangnya ketenangan, dengan lafaznya, dengan ucapannya, tenang, Masya Allah. Sebab itu, bila kita belajar dengan orang sekeliling, Masya Allah, mereka ini boleh menjadi guru kita. Sebab itu, ini sahabat kita yang kita bincang ini, Masya Allah, moga Allah terus bagi kekuatan pada dia, pada sesiapa pun yang mungkin sedang diuji dengan kesakitan. Terus beri manfaat pada orang, supaya apa? Kami ini melihat ia memberi contoh yang sangat-sangat luar biasa. Masya Allah. Kan, kita tengok tuan-puan, kalau yang kita tak kalau tak silap saya tuan-puan, kan, tadi ada sahabat kita, subhanallah, ya, mana sahabat kita daripada Bacok Kelantan tadi, kan, Tuan Muhammad Ruzaman Hamzah, ya, daripada Bacok Kelantan. Kalau tuan-puan tak silap saya, kita ada satu, kan, berita, kan, yang agak tular baru-baru ni juga, berkaitan tentang seorang cikgu daripada Pasir Mas Kelantan, tuan-puan. Subhanallah, ya, tangannya kudung, ya, asbab adalah sebab-sebabnya dia kemalangan dan sebagainya, tangannya terpaksa dipotong, dia kudung. Tetapi Masya Allah, tangannya tadi tidak menjadikan sebab dia makin lemah. Tangannya tadi, kerana kekurangan dia tadi, kita ni cukup 2 tangan, tapi kerana dia ni tak cukup tangan, kudung dan sebagainya, tetapi Masya Allah, dia malah boleh membantu mendidik anak bangsa kita. Sangat-sangat luar biasa semangatnya. Mana datangnya semangat ini? Sebab dalamannya kuat, Masya Allah. Pergantungannya pada tempat yang sebenar-benarnya, Masya Allah. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, banyakkan perkara-perkara yang kita boleh belajar sangat-sangat pada orang-orang sekeliling kita yang Masya Allah, ya, orang yang Allah hadirkan dalam hidup kita itu ada kadang-kadang sebab-sebabnya. Kita boleh belajar banyak benda, banyak perkara, Masya Allah, kan. Sebab itu, ini kita tengok mana datangnya ketenangan, mana datangnya kehidupan mereka yang sebegitu kuat semangat. Nanti kita bincang, insyaAllah. Sebab itu kita nak paling-paling tuan-puan, ada paling-paling secebis, ada paling-paling sikit ketenangan, semangat yang mereka ada itu, kita ambil bawa dalam diri kita bersama. Saya juga, ya, subhanallah, kadang-kadang terfikir, ya Allah, orang yang sebegitu,
Ya, mungkin kekurangan daripada sudut fizikal, tak ada tangannya, tak ada kakinya, tak ada penglihatannya, ada macam-macam kekurangan daripada sudut fizikalnya. Tetapi Masya Allah, ya, tidak pernah menjadi penghalang, tidak pernah menjadi penghalang, ya, tidak pernah menjadi sebab dan alasan untuk dia tidak buat kebaikan. Masya Allah, subhanallah. Ya, kita kadang-kadang kita bangun tidur dalam keadaan kita sempurna, boleh urus diri dengan baik dan sebagainya. Tapi kadang-kadang kita terlepas untuk bersyukur dan bersyukur dengan apa yang Allah bagi. Adakah mungkin nanti satu ketika Allah tarik nikmat ini baru kita nak bersyukur? Subhanallah. Sebab itu ya Allah, ya Allah, ya Allah, bagi kami kekuatan ya Allah untuk kami kekal tenang ini ya Allah dalam apa pun keadaan. Bila kita tenang, kita mampu memberikan manfaat dan ketenangan. Macam sahabat-sahabat yang kita sebutkan tadi, subhanallah. Seorang guru yang kudung, ya, di Pasir Mas, Kelantan. Masya Allah. Yang bila kisahnya tular, subhanallah, sahabat-sahabat yang ada tekanan tuan-puan, ya, yang ada tekanan kehidupan, ada kesempitan kehidupan, dia tengok kisah-kisah yang sebegini ni, kita belajar, sangat-sangat belajar. Dia bagi motivasi. Sebab itu tajuk kita hari ini adalah motivasi atau menghiburkan jiwa yang dalam tekanan, ya. Sebab itu kita nak jemput balik ketenangan tadi. Bila kita tertekan, kita nak jemput ketenangan. Macam mana belajarlah daripada yang sekeliling ini. Subhanallah. Sebab itu ini kisah yang kita sebut ini yang pertama, dari sahabat-sahabat yang begini. Ada pula tuan-puan, ya, daripada kisah yang kedua. Ada orang yang dia diuji oleh Allah dengan kesakitan yang mungkin sedikit. Kan kalau kita bincang tadi, sahabat kita yang kudung tangannya, ada yang kudung kaki dan tangannya, ada pula yang penyakit kanser tahap 4 tadi, tapi malah mampu tenang, malah mampu membahagiakan orang sekeliling. Tetapi ada pula kedua ini, dia ini subhanallah, mungkin Allah uji dengan sikit-sikit saja. Ya, kadang-kadang migraine mungkin on off, sakit kepala sikit-sikit, ataupun sakit lutut sikit-sikit, sakit pinggangnya sikit-sikit mungkin. Tapi subhanallah, Masya Allah, dengan sakit yang sikit-sikit yang Allah bagi tadi, rungutnya lebih banyak. Masya Allah, ya, rungutannya, komplainnya kepada Allah lebih banyak. Masya Allah. Sebab itu inilah kita sebut, kadang-kadang, ya, ketenangan itu bukanlah sebab, oh tenang ni sebab dia tak sakit, oh tenang ni dia duit banyak, oh tenang ni sebab dia bahagia. Tidak. Ya, bahagia sebab ada ramai anak. Tidak. Ya, bukan itu dasarnya untuk dapat tenang. Sebab itu subhanallah, ada orang yang sihat pun tapi tak dapat tenang. Kan? Ada orang yang duit banyak pun tapi tak dapat tenang. Ada orang yang subhanallah tuan-puan, ini kita bincang tadi, orang yang sakitnya teruk tapi dapat tenang. Orang yang sihat, yang sakitnya sikit-sikit macam kita lah ni tuan-puan. Kita sihat secara fizikalnya sempurna, alhamdulillah, daripada sudut anggotanya. Tapi adakah sempurna daripada sudut kita bersyukur kepada Allah? Masya Allah. Sebab itu kita tengok tuan-puan sekalian, Masya Allah, kita sama-sama muhasabah, sama-sama kita ambil, adakah kita ini, ya, dalam keadaan kita sihat ini, kita tidak mampu untuk tenang. Kenapa tak tenang? Sebab susahnya untuk kita berbaik sangka pada Allah, susahnya kita nak bersyukur pada Allah, susahnya untuk kita lahirkan rasa redha dalam hidup kita. Masya Allah, subhanallah. Kan bila kita sebut tadi, ada orang ingat, oh kena duit banyak ke ustazah untuk kita dapat tenang. Ya, tidak. Ada orang yang rumahnya nak roboh pun tuan-puan, kan? Makan nasinya pun mungkin berkala, bermusim, sebulan sekali baru jumpa nasi. Apatah lagi kalau nak kata dapat makan nasi Arab, mungkin tak pernah rasa dalam hidup dia. Tapi apa? Mereka ini malah lebih tenang kehidupannya daripada mungkin kita ini tuan-puan, subhanallah. Kita ni mungkin hari-hari makannya mewah, apa saja yang kita nak kita dapat, apa yang kita nak makan kita dapat. Tapi orang-orang yang kita sebut tadi, ya, mungkin yang lebih susah daripada kita, yang lebih fakir daripada kita, subhanallah, mungkin daripada sudut fizikalnya nampak susah, tapi jiwanya, Masya Allah, Allah berikan limpahan ketenangan. Limpahan ketenangan. Sebab itulah, inilah yang kita nak ambil. Tenang ini bukanlah didasarkan dengan perkara-perkara, oh kena cukup duit, kena ini dan sebagainya. Ya, kita tidak menafikan tuan-puan tak ada duit tak tenang. Kan ada orang kata, tapi ustazah, kalau tak ada duit pun tak tenang. Ya, betul. Tapi bagaimana kita boleh belajar daripada orang-orang sekeliling kita ni, Masya Allah,
Walaupun mereka juga kekurangan daripada sudut itu, mungkin daripada sudut hartanya, duitnya dan sebagainya, tapi macam mana mereka boleh kekal terus berbaik sangka, terus berbaik sangka kepada Allah, hidupnya hari-harinya terus untuk berusaha dan berusaha. Masya Allah. Sebab itulah hari ini kita nak bincang, moga-moga tuan-puan bila sebut tentang hati yang tenang, sebenarnya ketenangan itu adalah bagaimana kita melihat apa yang Allah telah beri pada kita sekarang saat ini. Apa yang Allah berikan pada kita saat ini, bagaimana kita melihat keadaan itu, bagaimana diri kita melihatnya. Ya, ada orang yang melihat kesakitan itu sebagai tanda Allah makin dekat pada dia, maka dia dapat tenang. Dia melihat keadaan itu dengan cara yang baik, dia tenang. Tapi ada orang yang melihat kesakitan itu adalah satu musibah yang sangat-sangat dia rasa, ya Allah, rasa terbeban, rasa tertekan, maka subhanallah, seluruhlah kehidupannya akan rasa tertekan. Subhanallah. Maka bagaimana nak tenang? Sebab itu tuan-puan, bila kita sebut tentang ketenangan semalam, ya tuan-puan, Masya Allah, ya, saya baru dapat satu soalan. Ya, subhanallah, soalan dia apa tuan-puan? Dia kata begini, ya, baru semalam ni tuan-puan, saya nak kongsi pada tuan-puan. Dia kata, Ustazah, saya ni tak tenang. Macam mana saya nak tenang? Saya pun kongsilah pada dia. Saya kata kita kena banyakkan zikir, ya, berlama-lama dalam doa, Al-Quran jangan tinggal. Itu antara cara-cara nak tenang menurut salafus salih, para ulama. Tapi dia jawab apa tuan-puan? Masya Allah. Dia kata, Ustazah, apa yang Ustazah sebut pada saya semua saya dah buat. Saya baca Al-Quran, saya tak tinggal. Saya doanya yang sangat lama. Masya Allah. Dan saya ini, ya, dia kata malah dia pula ada rutin-rutin zikirnya pada setiap hari. Tapi kenapa? Apa yang saya dah buat, apa yang Ustazah sarankan, ya, saya dah buat. Tapi kenapa saya masih tidak tenang? Ini baru saya dapat soalan ni semalam tuan-puan. Maka apa tuan-puan? Masya Allah. Kenapa? Bila kita dah buat perkara-perkara yang Allah suka, perkara-perkara yang Allah redha tadi, tapi jiwa kita terganggu, jiwa kita tak tenang, boleh jadi asbab apa? Masya Allah, boleh jadi asbab kerana dosa-dosa yang pernah kita buat sebelumnya mungkin. Ya, kita dah buat contohlah kan, ataupun tadi kita kata kita baca Al-Quran hari-hari. Kenapa dengan Al-Quran tadi tidak menjadikan kita tenang? Dia boleh menjadi asbab ada dosa yang kita tak minta ampun pada Allah. Dosa-dosa ini kita kena tahu, dosa-dosa ini menurut kata ulama apa dia? Satu dosa ibarat satu tembok. Masya Allah. Satu dosa, ulama memberikan perbandingan, dosa yang kita buat satu ibarat kita bina satu tembok. Tembok dekat mana tuan-puan? Dekat hati kita. Satu dosa kita buat ada satu tembok, satu penghalang, satu penghadang dekat hati kita. Jadi bila kita buat dosa ada penghalang, buat dosa yang kedua penghalang lagi kita buat, kita makin kuatkan penghadang tadi yang menutup hati kita. Masya Allah. Jadi mana mungkin kalau banyaknya penghadang atau penghalang tadi yang menutup dalam jiwa dan hati kita, mana mungkin ketenangan tadi nak masuk, ya, mana mungkin petunjuk hidayah tadi nak masuk. Sebab itu yang pertama boleh jadi sebab dosa. Sebab itu nanti kita bincang ini insya-Allah. Dan jadi yang kedua apa? Kenapa dia dah baca Al-Quran, dia dah zikir, solatnya tak tinggal, malah ditambah pula solat sunat, tapi mana hilangnya tenang dalam jiwanya? Boleh jadi sebab apa tuan-puan? Sebab dia merasakan bahawa apa yang dia buat itu adalah bila mana dia baca Al-Qurannya, bila mana dia salatnya, bila mana dia zikirnya, dia mengharapkan apa yang dia bagi itu Allah bayar dengan perkara-perkara kebaikan. Dia mengharapkan, dia merasakan, dia seolah-olah memaksa, ataupun kita kata itulah harapannya. Seolah-olahnya beginilah tuan-puan, ya, dia merasakan bahawa dia hubungannya dengan Allah itu ibarat bila dia bekerja, dia pergi kerja kena ada gaji. Contoh ya, kita pergi kerja, sebab apa kita pergi kerja tuan-puan? Sebab setiap bulan nanti hujung bulan kita akan dibayar dengan gaji. Cuba kita bayang tuan-puan, ya, satu bulan kita pergi kerja, tiba-tiba bos kita tak bagi kita gaji. Apa yang kita buat? Kita memberontak. Kita pergi setiap hari, bangun pukul 7, balik pukul 5, pukul 6 petang ni tuan-puan. Habis saja satu bulan, hujung bulan kita tidak dibayar gaji. Ya, bos cuma cakap tahniah sebab anda bekerja, tahniah anda pekerja yang baik. Itu saja. Tapi kita tidak dibayar gaji.
maka pastilah kita buat apa? Kita akan memberontak, kita akan marah-marah pada majikan kita. Masya Allah. Sebab apa? Sebab kita tahu kita nak bekerja tadi, nakkan gaji. Tapi Masya Allah, bila kita buat perkara ini, urusan ini dengan Allah, dia jadi salah. Kenapa saya kata salah? Sebab bila kita buat benda baik, kita baca Al-Quran, kita salat, kita zikir, seolah-olahnya kita mengharapkan Allah bayar kita, Allah balas kita dengan benda-benda baik sahaja. Masya Allah. Ya, Masya Allah. Subhanallah. Sedangkan tuan-puan, ya, apa yang kita buat kebaikan ini bukanlah untuk kita mengharapkan Allah membalas pada kita. Hatta sekalipun Allah boleh membalas, memberikan ganjaran yang lebih daripada akal fikir manusia. Allah itu berkemampuan, Allah itu berkuasa. Itu kita kena jelas tuan-puan. Tapi dalam konteks yang kita bincangkan ini tuan-puan, kita dalam diri kita jangan sesekali seolah-olah kita terus meletakkan satu ekspektasi. Aku buat baik, Allah kena balas yang baik. Subhanallah, Masya Allah. Kan? Siapa kita untuk mengarah-ngarahkan Allah? Siapa kita tuan-tuan? Siapa kita untuk kita mendesak-desak Allah puan-puan? Sebab itu, inilah kesilapan kita kadang-kadang. Kan? Kita buat baik sebab kita nak balasan baik itu di depan mata. Tapi bila Allah takdirkan, Allah uji, ya, Allah berikan ujian musibah yang di luar sangkaan kita, dalam masa kita membuat kebaikan tadi, mulalah kita merasakan, ya Allah, kenapa aku baca Al-Quran, kenapa aku solat, kenapa aku puasa, kenapa aku zikir, Engkau balas dengan penyakit, kenapa Engkau uji. Masya Allah. Adakah kita buat kebaikan tadi hanya semata-mata untuk dapatkan balik kebaikan? Ataupun kita sebut tadi, adakah kita buat kebaikan tadi untuk dibayarkan dengan itu sahaja? Adakah kita buat kebaikan tadi bukan kerana cinta kepada Allah? Adakah kita buat kebaikan amal ibadah, amal soleh tadi bukan kerana lillahi ta'ala, kerana cinta kasih pada Allah? Ya, kita sama-sama cek dan cek tuan-puan. Sebab kita bimbang, kalaulah kita buat seluruh apa-apa perkara pada hari ini, solatnya, zikirnya, puasanya, hanyalah sebab tuan-puan, ya, kita sebut ni hanya sebab, ya, hanya semata-mata kerana kita nak Allah balas yang baik-baik saja, kita takut kita tersilap tuan-puan. Sebab apa? Sepatutnya apa yang kita buat ini adalah kerana cinta, kerana kasih pada Allah. Ganjaran yang Allah nak bagi itu sebagai satu bonus pada kita tuan-puan. Ganjaran, ya, kita dapat pahala, kita dapat ganjaran, kita dapat macam-macam perkara yang Allah janjikan. Itu bonus yang Allah jaminkan. Sebab itu kita kena yakin sepenuh keyakinan. Dalam Al-Quran disebut banyak tempat, ya, orang yang beramal soleh, orang yang beriman dan beramal soleh, Allah janjikan dalam syurga itu adanya air-air sungai yang mengalir di bawahnya. Itu jaminan daripada Allah, itu janji daripada Allah. Siapa kita untuk tidak, siapa kita untuk menidakkan? Siapa kita untuk tidak benar-benar meyakini, ya, kita. Sebab itu subhanallah, inilah kadang-kadang yang menjadikan hati kita makin keras, kan? Hati kita makin keras, hati kita makin, kita sebut makin kasar. Sebab apa? Subhanallah, subhanallah, kita mengharapkan yang tidak-tidak. Kita mengharapkan, Masya Allah, balasan yang kita seolah-olah mendesak-desak, ya. Siapa kita untuk mendesak Allah? Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, apa kita nak sebut, apa pun yang Allah bagi, tadi kita sebut daripada awal, apa pun yang Allah datangkan, sama ada itu ujian yang dalam bentuk kesenangan ataupun ujian dalam bentuk kesusahan, musibah dan dugaan, bagaimana kita melihat bentuk tadi, ujian tadi? Adakah ujian tadi kita terus mendekatkan kepada Allah, ataupun ujian tadi malah kita mempersoal dan menyalah-nyalahkan Allah? Subhanallah. Sebab itu Masya Allah tuan-puan, inilah kita bincang tentang ketenangan. Saya nak kongsikan, subhanallah tuan-puan sekalian, ya, sebenarnya banyak, ya, bila kita sebut tentang tadi, ya, kenapa antaranya ketenangan ini tidak ada pada diri kita. Kita tengok antaranya, ya, subhanallah. Saya nak rujuk dalam surah Taha, ya, dalam surah Taha, dalam surah Taha ayat 124, surah Taha ayat 124. Subhanallah, ayat ini subhanallah bagi saya satu peringatan yang sangat-sangat pada kita tuan-puan. Sebab pada awal tadi kita dah sebut, ya, kita sebut kita ini semua ini sehat dalam keadaan Allah berikan kita kesihatan yang baik. Kita dapat melihat
Alhamdulillah tuan-puan dapat tengok saya pagi ni. Kita dapat mendengar. Tuan-puan boleh dengar suara saya pada pagi ini. Alhamdulillah tangan tuan-puan boleh bergerak. Alhamdulillah. Jadi ini satu pesanan untuk kita semua bersama-sama. Dalam surah Taha ayat 124. Masya Allah, kita tengok tuan-puan sekalian. Mana yang ada Al-Quran bersama boleh buka ya, muka surat 320. 320 surah Taha. Kita tengok pada ayat ke-124 tuan-puan, insya-Allah ya, kita baca bersama-sama, kemudian kita akan tengok pada terjemahannya insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Surahul Azim. Ya, Masya Allah, kita tengok dalam ayat 124 Allah berfirman dalam surah Taha yang membawa maksud, dan barang siapa berpaling daripada peringatanku, ya, daripada peringatanku, Allah sebut dalam ayat ini ya, ulama mengatakan peringatan itu merujuk kepada ayat-ayat dalam Al-Quran ya, kalam-kalamullah ya, apa perundangan ya, apa kata-kata suruhan daripada Allah ya, ya, berpaling daripada peringatanku, berpaling daripada ayat-ayat suci Allah, berpaling daripada peringatan, berpaling daripada kalam-kalam Allah, maka sesungguhnya dia akan menjalani kehidupan yang sempit. Masya Allah. Tuan-puan sekalian, ini jaminan Allah dalam Al-Quran tuan-puan. Siapa kita untuk tidak meyakini? Ini jaminan tuan-puan. Orang yang berpaling daripada peringatan Allah, Allah dah pesan pada kita tuan-puan, bagaimana apa perkara yang menyebabkan kita ini terjebak dengan dosa, apa perkara yang menyebabkan jiwa kita tidak tenang, apa perkara yang boleh menyebabkan Allah kita mendapat murka Allah. Kita jelas perkara itu tuan-puan. Dan apa dalam ayat ini disebutkan, siapa yang berpaling daripada peringatan-peringatan daripada Allah itu ya, maka sesungguhnya dia menjalani kehidupan yang sempit. Subhanallah. Sempit ini apa tuan-puan? Boleh jadi kalau di dunia sempit itu, dia sempit ini bukanlah kita duduk dekat kawasan sempit, kawasan yang sempit yang tak luas tuan-puan, tetapi sempit ini membawa maksud. Bukanlah contoh kalau kita faham sempit ini, sempit ini yang tak ada duit ke ustazah, tidak. Ada orang yang banyaknya duitnya ya, rumahnya besar, luas, bukan sempit, keretanya banyak, tetapi apa yang sempit itu adalah jiwanya. Ni kita bincang tadi, jiwa yang tak tenang kan. Apa segala yang dia ada, semuanya dia ada, tapi jiwanya tak tenang. Tapi ada orang yang rumahnya sempit, rumahnya mungkin kita tengok macam nak roboh pun, tapi subhanallah, sebab jiwanya luas, hidupnya diluaskan, kehidupannya ditenangkan oleh Allah. Sebab itu subhanallah, ini kita nak ambil sama-sama. Kehidupannya disempitkan, Allah kata, maka dalam sambungan ayat ini disebutkan, dan kami akan mengumpulkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Wa nahsyuruhu yawmal qiyamah a'ma. Masya Allah. Dikumpulkan nanti di hari akhirat nanti tuan-puan sekalian ya, nanti dalam kehidupan kita ya, kita ini akan dibangkitkan semula, kita akan dihidupkan semula, kita akan dihimpunkan nanti di padang mahsyar. Ada orang nanti dihimpunkan, dibangkitkan dalam keadaan dia dulu di dunia dia ada mata, dia boleh melihat, dia boleh memandang, tapi nanti di hari akhirat matanya tadi tertutup rapat, tidak dapat melihat. Masya Allah. Sebab itu dia menjadi buta. Cuba bayang tuan-puan, bila kita sebut tadi awal tadi, ada sahabat-sahabat kita yang kurang upaya, yang OKU ya, yang diuji dengan penyakit macam-macam. Mereka mampu bersyukur, mereka mampu tenang dalam mengurus kehidupan mereka. Tapi kenapa kita tidak? Kita yang sempurna daripada sudut fizikalnya. Tapi tuan-puan, kita cuba tengok dan kita bayang, orang yang mungkin buta daripada penglihatannya dekat dunia, dia mungkin meraba-raba untuk berjalan, yang mungkin tak nampak siapa yang dia sayang, anaknya dia tak dapat lihat ya, dia tak nampak tengok pemandangan yang cantik, mungkin terbatas banyak benda, tapi dia terus mampu bersyukur pada Allah. Maka mereka ini tuan-puan yang buta matanya dekat dunia, nanti di hari akhirat waktu di padang mahsyar dia mampu mungkin berlari nanti. Masya Allah, mampu melihat dengan sempurna dan baik. Masya Allah. Tapi kita, saya, kita semua yang menonton, mungkin sekarang ketika ini kita sehat, kita boleh melihat dan memandang tuan-puan. Kita boleh tengok anak isteri kita, Masya Allah. Kita boleh tengok alam, kita boleh tengok awan yang cantik. Tapi tuan-puan, sayangnya, kalaulah ini berlaku,
Masya Allah, ya ada nanti manusia yang Allah kata dalam Al-Quran dibangkitkan dalam keadaan matanya buta di padang mahsyar. Cuba bayangkan dalam keadaan tersebut tuan-puan, ya, dalam keadaan yang kita memerlukan bantuan, kita mengharapkan adanya pertolongan, kita berjalan secara meraba-raba, kita berjalan secara tak nampak. Masya Allah, ya, dalam keadaan yang menakutkan, dalam keadaan yang kita tak tahu apakah nasib kesudahan kita, kita berjalan dan berterusan ketika itu dalam keadaan meraba-raba mata kita tidak kelihatan, tidak nampak apa di sekeliling kita. Kita dalam ketakutan yang amat-amat. Masya Allah. Sebab itu, ya, tuan-puan sekalian, inilah kita nak bincang ketenangan, ketenangan, ketenangan. Ketenangan ini, bila mana tadi kita sebut, kita tahu dengan jelas mana dosa, mana pahala, mana baik dan mana buruk. Bila kita jelas tentang itu, kita tahu itu dosa, kita tinggalkan apa yang dosa. Malah tuan-puan, apa yang disebutkan, bila mana kita buat perkara kebaikan, kita dapat pahala. Tapi tuan-puan, kita jangan lupa apa yang disebutkan. Bila kita berusaha untuk meninggalkan perkara dosa, kerana usaha kita nak meninggalkan perkara dosa tadi pun, diberikan kebaikan dan pahala untuk kita. Sebab itu bila kita sebut, Masya Allah, ada orang yang diingat, oh bila buat baik saja, solat saja, baca Al-Quran, zikir, puasa, itu saja yang diberikan pahala, tutup aurat. Tapi kita mungkin terlupa bahawa ada disebutkan, ya, seseorang yang mana dia nak melakukan dosa dan dia menahan, berusaha menahan diri dia daripada meneruskan dosa tadi. Dia baru berniat nak buat dosa, tapi kerana dia masih ada lagi mungkin secebis iman dalam hatinya, dia menahan dirinya sekuat-kuatnya untuk meneruskan dosa tadi. Maka tuan-puan, dengarlah dan yakinlah bahawa apa? Kerana usaha dia untuk menahan dirinya dan tidak meneruskan dosa tadi, maka Allah memberikan ganjaran dan pahala kepada dia. Mungkin lebih lagi daripada sangkaan kita ini manusia. Masya Allah. Sebab itu inilah kita, ya, inilah kita. Ya, bila kita terus dan terus bergelumang dalam dosa, kita menindakkan kata-kata, kita menindakkan peringatan daripada Allah. Allah sebut tadi kehidupan di dunia sempit, kehidupan di hari akhirat malah lebih sempit, dan kita dibangkitkan dalam keadaan buta mata waktu nanti di padang mahsyar kita dibangkitkan. Ini adalah kata-kata ataupun ini adalah jaminan, ini adalah satu ancaman, ini adalah satu kata-kata yang perlu kita ambil bersama tuan-puan, ya, supaya kita dapat muhasabah. Moga-moga, Masya Allah, kita nak hati yang tenang bila mana hati kita ini terus dan terus, ya. Tuan-puan, baru-baru ini saya kuliah di Selayang tuan-puan, ya. Ada seorang ibu muslimat, dia tanya, Ustazah, macam mana Ustazah? Ya, saya ni Ustazah, saya tahu bila mengumpat itu dosa, bila mengata orang itu dosa. Tapi kadang-kadang kita ni, orang perempuan ni, dia ada juga, ya, masa-masa, ya, bila kawan-kawan duk cakap pasal orang lain, mengumpat pasal orang lain, kita pun terjebak, kita pun terpengaruh. Ustazah, saya tahu tu dosa, tapi macam mana saya terus dan terus berulang-ulang buat dosa, Ustazah? Saya kata apa? Alhamdulillah ibu, maksudnya sekarang ini ibu tahu itu dosa, dan bila kita sedar itu dosa, cepat-cepat dan segeralah kita minta ampun pada Allah. Dan kalau tadi kita sebut dosanya pada manusia, cepat-cepat untuk kita minta maaf pada manusia tadi. Ya, kita takut apa yang kita sebut tadi, kalau fitnah, kita mendatangkan dosa fitnah perkara yang dia tak buat. Masya Allah. Sebab itu ini kita bincang, ya, bila kita sedar itu dosa, bila kita tahu itu dosa, segera dan segera minta ampun pada Allah, minta ampun pada Allah dan kemaafan kepada sesama manusia. Sebab kita tak nak, ya, bila kita menidakkan perkara-perkara ini tuan-puan, inilah yang menyebabkan dosa-dosa ini, menyebabkan ia sebati dalam diri kita, menyebabkan jiwa kita makin keras. Sebab itu tuan-puan sekalian, bila jiwa kita makin keras, sebab tu ada orang kata, kenapa Ustazah saya susah nak menangis? Ya, saya susah nak menangis. Maksudnya menangis macam mana? Kadang-kadang kita baca ayat Al-Quran tuan-puan, bila baca ayat Al-Quran berkaitan tentang ancaman, berkaitan tentang perkara-perkara yang menakutkan, yang azab dan sebagainya, kita baca dalam keadaan tak rasa apa-apa itu. Cuba cek balik dalam hati kita dan diri kita. Mungkin boleh jadi tuan-puan, bila kita baca dalam keadaan tersebut, kita tak rasa apa-apa. Boleh jadi yang ada bermasalah itu adalah hati kita. Masya Allah. Kalau orang yang hatinya keras sehingga dia baca ayat-ayat ancaman, ayat-ayat azab daripada Allah pun dia tak rasa apa-apa, boleh jadi ketika itu hatinya dalam keadaan bermasalah. Kenapa hatinya bermasalah? Hatinya keras. Kenapa hatinya keras? Kerana penuhnya dengan sakit-sakit ataupun dengan kesan-kesan dosa yang kita buat. Sebab itu
untuk kita sebut menjemput ketenangan tuan-puan, tenang ini akan terhalang daripada dosa yang kita lakukan. Tenang itu tak dapat masuk dan menembusi dalam hati kita kerana dosa-dosa, lapisan-lapisan dosa yang kita dapat. Jadi hari ini tuan-puan, insya-Allah untuk penutup, saya bagi last sekali ni tuan-puan, ya, subhanallah. Kita bagi yang last ini tuan-puan, ya, apa dia, subhanallah, masya-Allah. Kita tengok ini tuan-puan, ya, pada hari ini satu tips insya-Allah, ya, ini mudah untuk kita buat, ya. Selain kita kata kita boleh menghapuskan dosa kita dengan istighfar. Perbanyakkan dengan istighfar. Kuliah sebelum ni kita dah bincang tentang istighfar tuan-puan, kan? Kuliah sebelum ni, siapa yang dah bersama kita sebelum ni, dalam kuliah sebelum ni kita dah pernah bincang berkaitan tentang istighfar. Jadi hari ini untuk akhir insya-Allah, ya, sebelum kita tutup kuliah subuh kita pada hari ini, saya nak tinggalkan satu zikir yang selain daripada istighfar yang boleh menghapuskan dosa kita. Kan, istighfar itu terus dan teruskan, ya, dengan istighfar tadi. Moga-moga dengan sebab dan asbab istighfar yang kita lazimi dan kita hayati tadi, Allah hapuskan dosa kita insya-Allah. Dan ini antara satu zikir yang boleh juga menghapuskan dosa. Kita tengok apa dalam kata hadis ini. Ana Abdullah bin Amir wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma 'ala al-ardi ahadun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah illa kufirat anhu khatayahu walau kanat mithla zabadil bahr. Daripada Abdullah bin Amr berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang pun di muka bumi yang mengucapkan la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, melainkan diampunkan dosa-dosanya walaupun seperti buih di lautan. Hadis riwayat At-Tirmizi. Masya Allah. Tuan-puan, kalau kuliah yang sebelumnya kita dah bincang macam mana kita nak menghapuskan dosa-dosa kita dengan istighfar. Kali ini kita tengok dengan melazimi la ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Moga-moga tuan-puan kita yakin dengan apa yang disebutkan oleh baginda Nabi. Siapa yang melazimi, siapa yang menghayati ayat ataupun zikir ini, maka walaupun dosa-dosanya seperti buih di lautan, Allah memberi keampunan. Allah mengampunkan dosa kita. Jadi bila kita meminta ampun pada Allah, moga-moga penghalang-penghalang dalam hati kita tadi tercabut satu persatu. Ya, hati kita mula dibersihkan dengan kesan-kesan dosa. Dan bila hati kita makin bersih dengan kesan-kesan dosa, moga-moga ya Allah berikan kami kelembutan hati ya Allah. Dengan kelembutan hati itulah tadi tuan-puan, kita akan mudah untuk mencari dan menjemput ketenangan tuan-puan, insya-Allah. Sebab apa? Hati yang keras, dia akan menolak segala kebaikan. Dia menolak segala kebenaran. Dia tidak suka pada benda baik. Tapi bila hati yang makin lembut tuan-puan, hatinya mudah terusik. Hati yang lembut, hatinya mudah terbuai. Sebab itu bila baca ayat-ayat suci Al-Quran tentang peringatan, tentang nikmat dan sebagainya, dia akan mudah terhibur. Kalau berkaitan nikmat, dia terhibur. Berkaitan tentang azab, dia mudah rasa gerun hati. Sebab itu hati yang lembut inilah yang akan bantu kita menjemput ketenangan. Tajuk kita tadi apa tuan-puan? Bagaimana nak menjemput ketenangan. Sebab itu hati yang keras penuh dengan dosa, kita tidak akan mampu untuk menjemput rasa tenang. Dia rasa nak marah-marah, dia rasa tak puas hati, mula mempersoal dan menyalahkan Allah. Tetapi kita nak moga-moga hati kita hati yang tenang, hati yang lembut. Sebab itu kita buatkan latihan ini tuan-puan, latihan zikir, insya-Allah. Yakinlah dengan apa yang Nabi sebut, walaupun dosanya ibarat sebuih seperti buih-buih di lautan, sangat banyak tuan-puan. Kenapa Nabi memberi bandingan buih di lautan? Sebab tuan-puan, dekat muka bumi kita ini, yang banyaknya adalah air berbanding daratan. Yang banyaknya adalah lautan, air berbanding daratan ataupun tanah. Sebab itu bila kita sebut lautan tuan-puan, lautan ada buih. Buihnya Masya Allah bukan satu, bukan dua, tapi malah banyaknya. Masya Allah, banyak pula lautan kita, ya, bukan di Malaysia saja, malah di dunia. Sebab itu bila Nabi ibaratkan buih di lautan, banyaknya sebegitu dosa kita pun, kalau kita mencari keampunan Allah, Allah boleh mengampunkan dosa kita. Sebab itu jom, ya, kita ulang lagi tuan-puan tadi dengan zikirnya la ilaha illallah Allahu akbar
La haula wa la quwwata illa billah. Kita meyakini tidak ada lagi Tuhan selain Allah. Allah itu maha besar, maha agung. Dan kita mengharapkan hanya pada Allah. Tidak ada kuasa lain, tidak ada daya lain, melainkan dengan semuanya dengan izin Allah. Jadi moga-moga tuan-puan, kita yakinkan dengan perkara ini insya-Allah, beramal dengan perkara ini dahulu untuk menjemput ketenangan insya-Allah. Jadi alhamdulillah, terima kasih semua yang bersama-sama insya-Allah bersama dengan surah An-Nur fasa 3 Seremban, ya, Puan Nur Cahaya alhamdulillah, Puan Sutera Ranis, ya, Puan Linda, Puan Siti Azhamani, subhanallah. Ya, ada sahabat-sahabat juga ya, tag sahabat-sahabat lain alhamdulillah. Ya, Tuan Suardi, ya, masya-Allah ya, kepada semua yang juga menonton daripada awal tadi, terima kasih semuanya insya-Allah. Kita berjumpa lagi insya-Allah pada kuliah yang lain insya-Allah, yang masih lagi dalam perbincangan kitab Tasliyatu Ahlil Masaib, bagaimana untuk menghiburkan hati yang bila mana kita ditimpa musibah insya-Allah. Jadi kita jumpa lagi pada slot kuliah yang akan datang. Teruskan menyokong surah An-Nur fasa 3A Seremban. InsyaAllah akan disajikan dengan macam-macam santapan rohani untuk tuan-puan, InsyaAllah. Jadi saya minta maaf ya di atas kekurangan dan sebagainya. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Subhanallah. Masya Allah.